Radio Pobl, do Báile Cliath Hirhuig. Seo é, ní nócha FM. Nis tá me caint leis an gcomhlár áitiúla ó Pháirtí an Lucht Oibre, Andrew Montague. Chun stáú, Andrew? Tá me go ma. Okay. Andrew, tá rún curtha agat faoi bhráid an Comhairle faoi cearrbhachas. Cé go tábhachta is atá sé cosca chamad slot machines agus casinos in Aighneas? Well, ceap mé go bhfuil sé an tábhachtach. Tis go bhfuil taithí oring nor a bhí slot machines in Aighneas. Bhí na faibanna go Labhair le aon duine eáil. Go mór leis na daoine bugta. Bhí an daoine ag brahan siad na slot machines agus cuireann siad an ormacha airgid into na slot machines agus bhí sort addiction acu. Sure. Agus cuireann sé sin is teach a cuid clown. Sure. Agus bhí an fáibna ann leis na slot machines. Agus tá an ara dlí agus cuirt tá sé ag éirí consultation a dhéanamh Sure. an ábhar sin. Agus bhhat lom rá ní watling slot machines a bheith ann in Aighneas. Se honnig mé Fergus Finlay a kaint fi seo questions and answers tamil ó hen freshen. An bhfuil do Pháirtí in aige go hifigiúil nó an raibh tú an bhfuil tú é cór an riún seo fi bhd an Comhairle do stúm hain. Yeah, now Tommy cór an riún seo mé hain a ceap mé go bhfuil má Páirtí in éonar lumsa. Se. Agus an raibh deis a goibh leirt faoin riún ag an grinú? No, ní raibh aon deis gom bhí an criniú an bhí sé an gníthach a réir bhí a lámród ag tarlú a réir agus mar sin de beag sé ar an a phlé ag an criniú an céad criniú eile gam leiscéil. Is féidir linn leirt leat a rís béidir nar atá sibh taréis an riún a phlé, you know? Okay. So is féidir leat teacht arás Andrew an bhí sé thuúin nó an bhí ina dhé sé sin chun caint taréis an riún a phlé. Oh, gur maigad. So go gur míle maigad as up bheith ar an leir, Andrew, right? Okay. Slán go fáil, slán. Radio Pobl, do Báile Cliath Hirhuig. Seo é, ní nócha FM. An is tá me caint leis an gcomhlár áitiúil ó Fhianna Fáil, Julia Carmichael. Chun stáú, Julia? Go más de hain. Cearrbhachas. Okay, Julia, mars old a cock tá saol oibre níos déine ag mór cuid na hoibrethe sa stát seo de bhair an chúlú eicneamaíochta. Mars old tá Cúrsaí níos deacra donna dtiománaithe tacsaí. Tá ceadúnas nua a thuirteach fós agus clúistear anis ó tiománaithe tacsaí éagsúla nach bhfuil siad ach ag fáil an íospá, you know? Céir é de thorm le an tóram go macór deire a chóir le ceadúnas nua a bheith a thuirteach. Deire chuir leis na ceadúnas nua? Se. Well, tá costas mór lo. Agus bhí mé leir le alán tiománaithe tacsaí a bhí insintom scéaltaí faoi mórgáistí agus mar sin agus ísachtaí áil chun na cadúna seo a dhéanamh. Agus tuis go bhfuair siad mórgáistí chun na sort of cadúnas tiománaithe áil i gcóir tacsaí freisin. So tá alán airgid íochta. Acu sort of, sure. on bun there, No, níle me caint faoi na ceadúnas a thógáil as na tiománaithe an móthir inis a chun cosca cór cí nua a thuirteach, you know? A thuirteach. Sure. Okay. Well, bhí an smaointí chuir isteach in san an litríocht a chuir siad chuig na cóirlóirí agus chuig an ara freisin. Miall I suppose, sort of nach deire a cosca chur ar na cadúnas nua seo. I géirí sort of ceapan sort of like just
iver na daoine a bhfuil sort of na cadúna seo sort of bun iver a bheith acu insan cathair. Agus go meid daoine ann, bheith is go bhfuil, trí nó ceara céad taxi Amaile ach Cliath agus go meid gá céad í cúntaí Kilvantán agus mar sin agus iad a roint típ na tíre. Agus go meid daoine bhrá ina chonaí in áit na Amaile ach Cliath nó in ein cúntaí eile bhí siad nig gobar as an cúntaí sin. Agus sort of é sin a dhéanamh go mé cosc de haiséigen daoine just tá tactasteach tá fust lánaimsruf acu fosta agus tá si dig déanamh tá gá fustna acu agus a daine bhfuil taxi tiománaithe lánaimsre níl siad san in ann obair lánaimsre tá níl si nach den ann fihe nó tro or sa seachtainna dhéanamh agus tá siad gobar is tí agus gachrod agus níl siad ag til an méid sin agus inis tuis go bhfuil an méid sin daoine just ag teachtasteach déir is teach an sa marga sin. So caithfí go bhfuil cosc éigen so in na ceadúna seo. So ceapan go bhfuil sé ceart. Agus an rá tú ag le leabhart le ná Dempsey faoi? Well, rih an táchan agus mar sin de bhí méid léir leis an air de chuir mé ceisteir cad bhí seisna dhéanamh agus a raibh sé go búla lo. Agus ag an am, bhí seisna chuirmach so teachtar do gachtainine a bheith ag géirí an ceis sin a ragart a haiséig an áile an ceis sin. Nach dhéanamh sé é rih an táchan agus ní raibh sé géirí sort of ábhar táchan a dhéanamh as. Ach tá sé tar éis búla lo agus, well tá an ariacht tar éis búla lo agus ceapan go bhfuil arthú chum go bhfuil ar an ara just rud é gan dhéanamh tá sé go himplí le sin caí go dhéanamh sé bhdaine agus é dhéanamh go lua. Sure. Okay, well tá siúil ag gach tiománaithe taxi an bhuiin sin go méid sé ag déanamh rud ag go lua agus is féidir, mar sáil a cach well, Julia, gur míle mé go as lucht fear an gláir is féidir linn leabhart a ríis áméid an féin ábhar seo, Okay. Gur míle mé go Julia. Slán. Radio Pobl do Bhaile ach Cliath thir chuig. Seo é ní nócha FM. Thula sibh mé caint leis an gcomhairle Julia Carmichael ó Fhianna Fáil an sin agus tásúla gom go mé caint leis an ara iompar ná Dempsey an teachn seohún ar an gláir seo agus leis an orléirí iompar ó Fine Gael Fergus ó Déal freisin. Anis bé ar an a gcuin ó Airle ó Leonard agus tá an tearán seo anna i rúnach don ábhar sin faoin na tiománaithe taxi. Seo é Airle Leonard le Tomse